يا لطيف لم تزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيف لم تزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. Syukur alhamdulillah, ngon idin Allah, ngon iradah Allah, lôn tuan ka hadir keunoe, ka u Pulo Jawa nyoe ka siminggu. Lôn jak u Pulo Jawa nyoe adalah lôn jak saweue aneuk miet di Dalwa, Darul Lughah wad Da'wah di Jawa Timur. Na aneuk agam lôn dua droe sinan. Jadi, sigohlom aneuk Ayah Sop, sigohlom aneuk-aneuk ureueng nyoe laén, keubeutulan awai lôn nyang jak jok keunan. Watèe nyan hana aneuk miet nyang beuet, nyang na i Dalwa ureueng Aceh na limong droe. Guru-guru nyang na sinan, inoe alhamdulillah, karab trok 100 droe ureueng Aceh nyang na i Dalwa. Aneuk-aneuk geutanyoe nyan jeuet tajak jok keunan. Aman akidah, aman segala-galanya aman. Keubeutulan na cit aneuk lôn saboh treuk di Temboro. Mungken nyan agak alergi geutanyoe Aceh keu ureueng jamaah tabligh. Jamaah tabligh nyang na i Temboro nyan saban lagèe geutanyoe. Tauhid saban lagèe geutanyoe, fikih saban lagèe geutanyoe, dumpeue saban. Hana nyang menyeleweng, tapi nyang na i Temboro. Jamaah tabligh cit bagian mita meuseujid, pinah meuseujid, jak meuseujid laén, pajoh bu lam dalam. Nyan sinan pih na aneuk agam lôn sidroe. Sinan na jumlah santri 30.000 droe. Na luwah lokasi dayah 160 hektar. Ya, keunan pih na aneuk Aceh na 250 droe. Jadi le alhamdulillah, le ureueng-ureueng tanyoe Aceh nyang meurunoe keunoe. Hana masalah, göt. Na leubeh kureueng jih. Na hal-hal teuteuntu meukeunong ata ureueng nyoe, ata bak geutanyoe. Na hal-hal teuteuntu leubeh göt bak geutanyoe. Jadi nyang kureueng bak gob hana peureulèe tajak komentari lé geutanyoe. Nyang leubeh bak droe teuh pih hana peureulèe tapeugah. Kiban cit geutanyoe, nyang kureueng bak droe teuh leubeh bak gob, nyan tacok. Nyang leubeh bak geutanyoe nyan taicok lé gob. Jadi hana peureulèe tasaling mencaci. Kemudian nyoe karena menyangkut karab tatamong Ramadan, nyoe kon ceuramah, karena pengajian, seumeubeuet nyoe beuna kitab, beuna ureueng kheun kitab, beuna ureueng deungoe. Ya, sama-sama tabeuet. Cuman sigohlom lôn baca kitab, geutanyoe Aceh musibah, baroe meuninggai Ketua MBU Abu Daud Zamzami. Abu Daud Zamzami nyoe teumasok murid tuha Abuya Muda Wali, saboh glah ngon Abu Tumin watèe Labuhan Haji. Saboh glah dua nyoe. Baroe keunoe bak Allah. Jadi sama-sama tabaca Fatihah, taniet pahala beutrok keu beliau nyan, keu beliau nyan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kafatil anbiya wa الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الصوم. Ini suatu bab pada menyatakan puasa. يجب صوم رمضان على مكلف مطيق له. وفرضه نية لكل يوم. وشرط لفرضه تثبيت وتعيين. وأكملها نويت صوم غد عن أداء فرض رمضان هذه السنة لله تعالى. ويفطر عامد عالم مختار بجماع واستمناء لا بضم حائل واستقاءة لا بقلع نخامة ودخول عين جوفا. Wajiblah puasa Ramadan على كل مكلف, di atas tiap-tiap orang yang mukallaf, مطيق له, lagi yang sanggup, yang kuasa baginya puasa. Jadi, yang pertama ilée puasa. Nyan alangkah baik jih lé geutanyoe beutateupeue definisi daripada puasa. Peue teuma puasa nyan. Ya, peue kheueh puasa menurut agama, menurut syarak, ataupun menurut terminologi, menurut bahasa, menurut lughah. Meunyoe puasa menurut lughah, imsak, tatheun droe teuh. Tatheun droe teuh hana tamari-mari, nyan puasa daripada peugah haba. Tatheun droe teuh hana tajak u kota, berarti puasa daripada jak u kota. Ateueh nama imsak, menahan diri, nyan puasa, tapi menurut lughah. Ka. حقيقته شرعا, bermula hakikatnya puasa pada syarak, الإمساك عن جميع المفطرات على وجه مخصوص. Yang geumaksudkan, yang menjadi pembahasan geutanyoe nyoe, kon puasa menurut bahasa. Puasa dalam sudut pandangan agama. Yang maksudkan dengan puasa menurut syarak, yaitu tatheun droe teuh عن جميع المفطرات, daripada sekalian yang jeuet keu membatalkan puasa, di ateueh wajah-wajah yang ka teuteuntu. Nyan nyang maksudkan puasa. Teuntée saja, mulai pajan tatheun droe teuh. Mulai teurbit fajar sampai terbenam matahari. Itu akan na teuh-teuh nyang jeuet keu bateue puasa. Nyan ka. وصوم رمضان nyoe فرض بالإجماع. معلوم من الدين بالضرورة، فيكفر جاحده. Puasa Ramadan nyoe huköm jih wajéb. Peureulée wajéb makna jih. Ijma ulama. Karena nyoe ka ijma ulama, ka maklum daripada agama, sehingga meunyoe na ureuëng nyang ingkar peugah puasa Ramadan hana wajéb, nyan jeuet kafé. Hana tapuasa ka hana. Tapi tiep peugah puasa nyoe hana wajéb, Nyoe rayeuk that masalah di luwa garéh. Nyan nyang jeuet peugah ureueng. Sabab nyan ka ijma. Meunyoe ata-ata bak khilaf, nyan hana jeuet peugah ureueng barangkaho. Han jeuet peubid'ah ureueng barangkaho. Han jeuet peumusyrik ureueng barangkaho. Ata-ata bid'ah, ata-ata khilaf. Nyoe ata ka qata', nyoe han jeuet. Nyoe qata' ulama, ijma ulama. Man ijma, sepakat ulama. Sepakat ulama kiban kan geuduek geumupakat. Nyan lakée ka geupeurunoe-peurunoe lé gurée-gurée awai. Ulôn na seumeubeuet inoe Teungku Teungku Halim, nyang krak ureueng. Halim. Jadi, bék na lam gambaran geutanyoe, watée geukheun ijma ulama, sang-sang lagée ijma ulama lawét nyoe. Hei nyang dari Aceh, hei dari Jakarta, hei dari Madura, duek teuk mupakat. Nyan kan ijma, ijtima nyang meusaho. Hah? Ha, ijma ulama sinoe berarti Syafi'i lagée nyan pendapat, Hanafi lagée nyan pendapat, Maliki lagée nyan pendapat, Hambali pih lagée nyan pendapat. Nyoe ijma. Ata-ata nyang ka sepakat. Oh, aduh, Abang Tiun. Ata-ata nyang ka sepakat ulama, tajak gugat lé geutanyoe. Ka ijma ulama. Hah? Trok geutanyoe tapeugah hana wajéb puasa. Nyan berarti i luwa garéh geutanyoe. Kecuali illa idza kana jahilan. Kecuali apabila ureueng nyang peugah nyan, hana wajéb puasa, ureueng nyan bodoh, ureueng jahil, hana muphom lom, nasya'a bi badiyatin ba'idatin anil ulama. Ureueng nyoe tinggai lam peulosok, jiôh daripada ulama, hana pat geumeurunoe. Nyan meunyoe ureueng nyan peugah, nyan han jeuet kafé. Ataupun ka meunan, au kana qaribu ahdi bil Islam, ataupun si mualaf bang tamong Islam mantong. Tapi meunyoe ureueng Aceh jak gugat, jak peugah puasa hana wajéb, nyoe jeuet kafé. Oh, hana muphom nyang peugah ngon beuet. Jeuet ngon basa Aceh meunan kah? Ha. Hana muphom ilong nunggu, pakon hana jak beuet? Ha? Hana soe peubeuet, nyan nyang bèk peugah. Meunyoe untuk ukuran ureueng Aceh geupeugah hana soe peubeuet, nyan hana patéh. Hana patéh. Meunyoe thon-thon 60-an jameun di meunasah, na beuet. Iktikaf kitab lapan keuh, na beuet ureueng tanyoe, sibangai-bangai ureueng tanyoe. Meunyoe masa ilai cit ka pokok. Soal jika ditanya orang kita nyang mandum jeuet tanyoe. Ha, nyang lheueh tamat kitab soal jika ditanya orang kita kan kitab Bidayah. Ya? Ha, nyang kitab lapan. Kana geupeugah ata sinan, hana jeuet cit. Keu Acehan jih payah tapareksa, DNA jih payah tapareksa. Mungkin kon DNA Aceh. Kon DNA Aceh. Ha, sibangai-bangai ureueng Aceh, kulhu jeuet geukheun. Ha? Geukheun, meunyoe baca gohlom teuju. Ha, nyan bah laén lom. Ata kheun ngon baca ka laén. Baca kon tabaca, tameutuléh. Kheun laén lom, takheun laju. Ha, tinggai na ureueng nyang mubalek lom Quran kah? Ha, na ureueng nyang tadalaé kai dalam bak geu bungong keudroe, geupeugah laén that Quran nyoe, gong bungong, ha, geuteupeue dalaé. Ha. Jadi, ureueng nyang gugat, nyang peugah puasa nyoe hana wajéb, nyoe luwa garéh. Keucuali nyang peutama, ureueng nyan bodoh, bodoh nyoe memang hana pat geumeurunoe, bodoh, karena gobnyan tinggai dalam peulosok, meunyoe lagée nyoe mungkin lagée Papua. Meuseu lam pulo-pulo Papua nyan kan jiôh, ya. Ha, na ureueng Islam hana muphom sinan. Geutanyoe pih hana trok tabri dakwah. Padahai nyang meudakwah agama jameun Papua ureueng Aceh. Inoe ureueng Aceh ka cengeng-cengeng gitu. Bui Aceh mandum seumeubeuet. Ha, tinggai lam saboh gampông inan ka limong boh dayah. Ha, hai toh jak beuet pian umi. Ha? Tuan peugah han tajak keunoe Jawa pih luwah teumpat. Han tajak u Kalimantan, han tajak keudeh u Papua dak seumeubeuet. Ha? Ha, meunan. Nyan nyang jeuet peugah lagée nyan, ataupun ureueng ban tamong Islam. Ha. Nyan ka. Yajibu shaumu Ramadan ala kulli, ala mukallafin mutiqin lahu. Wajiblah puasa Ramadan di ateueh ureuëng nyang ka mukallaf. Mukallaf lagée ka tateupeue beureukan, ureuëng ka balek, Islam, balek beurangkai. Balek nyoe dua macam. Ada kala balek ngon trok umu 15 thon, ada kala gohlom trok 15 thon. Tapi ka meulumpoe, mimpi basah, takheun tanyoe inoe. Nyan ka balek. Lagée nyan hana mimpi basah. Eh? Umu ka lewat 15, nyan ka balek. Hana musti beumeusaho mandua. Jeuet ngon salah saboh. Nyan meunyoe keu geutanyoe ureuëng agam. Ureuëng inong, meunyoe ngon umu sama cit lagée geutanyoe. Balek ureuëng inong. Meunyoe keubalikan jih, saboh teuk, tanda balek ureuëng inong, ka trok haid, walaupun umu 9 thon. Ha, 9 thon, meunyoe ureuëng inong, aneuk inong sehat-sehat, makanan bereh, ka balek. Berarti sekitar glah padum SD, glah 4. Ha? Glah 3 SD ka balek. Ka balek ka jeuet beukawen. Peue masalah tu? Bèk ta ureuëng Aceh, buet that ureuëng Arab, umu 9 thon, bèk raya ka ureuëng. Ka jeuet beukawen. Adak gohlom balek, pih jeuet beukawen. Sebab kan jih nyang meukawen. Nyang akad nikah yah. Eh? Bèk na-eu bak nanggroe geutanyoe di nyan, nyan bak laén lom, nyang peue laén jeuet, nyang nyan jeuet. Eh? Tapeunikah laju aneuk teuh. Umu 6 thon inoe tapeunikah laju. Eh? Ngon ureuëng agam nyang galak geutanyoe. Luput terek ka keuh. Hana payah lé. Ha, nyan balek ureuëng, adakala ngon trok umu 15 thon, adakala ureuëng inong usia gobnyan 9 thon, tapi ka trok buleuen ataupun ngon ureuëng agam ngon lumpoe teubiet mani. Ha, ka. Nyan meukait meunyan lom, kon mukallaf mantong. Mutiqin lahu. Ureuëng nyan sanggob untuk berpuasa. Berarti kondisi tuboh gobnyan. Eh? Kondisi gobnyan memungkinkan untuk puasa. Ha, tapi nyoe hana mungkin. Gobnyan sakét apa? Mah. Sakét mah kadang. Eh? Ha, sebab usus meulaén nyan, ka tamong Ramadan ka sakét. Meunyoe buleuen mulod, 3 buleuen meubiôh tan sakét. Ha, rata ka na lagée nyan ureuëng tanyoe. Na lakée ureuëng tanyoe lagée nyan. Ha? Meunyoe tajak pakat pajoh sie kaméng, han geujak, ka peugah darah tinggi. Hanjeuet keunong ka nyan, acara khanduri mulod, oh, meunyoe nyan jeuet. Sebab hana payah bloe. Ha, kan? Meunyoe gobnyan sakét hana memungkinkan untuk puasa, murot medis. Murot droe geuh lé, murot hai peue, droe geuh nyan payah tahlôh cit lé. Meunyoe peugah dokto, meunyoe lagée nyoe sakét, nyan bék neupuasa droe. Ha, nyan berarti hana puasa, untuk puasa, na cara laén tu. Ha, nyan adalah imsak geupeugah bunoe nyang likot, nyan mulai dari teubiet fajar sampai ilok mata uroe. Meunyoe na ureuëng nyang puasa poh 5 pajoh jieb ié dua neuk, pajoh geubacut tumpang, nyan hana sah. Nyang i Aceh na puasa nyan. Cuma hana peureulée tapeupanyang. Nyan kon puasa. Sebab mulai dari teubiet fajar sampai terbenam matahari. Nyoe poh 5 ka jieb ié nyan, tumpang. Nah, meuratéb po abée lari. Puasa lagée nyan, kon puasa. Nyan hana trok, ileumé droe ni kamoe nyoe puasa hakikat. Bék kaya peungeut ureuëng, pane na puasa hakikat lagée nyan. Eh? Ha. Peue peungeut-peungeut ureuëng nyan? Poh 5 ka tumpang. Nyang puasa lom. Lagée pura-pura, nyang puasa aneuk miet, puasa di uroe. Ya, ka, kan? Wa fardhuhu niyatu likulli yaumin. Bermula peureulèenya puasa, itu niat, niat bagi tiap-tiap malam. Ya. Nyoe keu bak puasa nyang berbeda, nyoe niet ngon sembahyang beda. Sebab bak puasa nyoe baru berlaku puasa kan di teubiet fajar. Nyan susah that. Meunyoe niet nyoe kan qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Takasad sesuatu beumenyertai ngon buet. Miseu lagée taniet seumayang. Ha? Ka tadong geutanyoe, ka tadong ka tahadap kiblat. Taniet tu, pertama niet, kedua berdiri. Geupeugah lé ureuëng pandai na pertama niet, pertama dong, kedua niet, dong bunoe kon dong seumayang. Dong bunoe dong reuncana seumayang. Baru geukheun dong seumayang watée ka teujadi niet. Cuma lam mazhab geutanyoe Syafi'i, niet nyoe wajéb beumeusigoe ngon takbiratul ihram. A, lafai Allah sampai bar beuseuleusai niet. Memang treb bacut nyan. Tapi meunyoe geutanyoe konsentrasi hana ganggu. Kheun usalli nyan lafai niet. Niet lam até. Allahu Akbar. Lafai Allah, lafai Akbar, lam dua boh kalimat nyoe, ha? Nyan sinan tapeutamong usalli. Nyang takheun bunoe peue cit? Nyan itulông até geutanyoe. Ha? Karena bak babah ka taucap usalli, maka lam até bagah konek. Hana takheun usalli, hana buku. Jeuet cit. Jeuet cit hana takheun usalli, jeuet cit tadong ju. Allahu Akbar. Sebab ka nyoe lam niet lam seumayang kan beuna lhée macam. Beuna qasad, beuna ta'rad, beuna ta'yin. Meunyoe hana lhée boh nyoe hana niet. Nyang niet rumoh bunoe peue, niet reuncana seumayang. Kon niet seumayang. Ya? Ureuëng kan na nyang peugah lagée nyan. Ka lheueh taniet rumoh peue taniet rumoh lôn inoe. Hai ka jeuet, ka jeuet neuniet rumoh droe lipat. Eh? Lipat ibarat ini. Meuseujid nyoe timu, watée neujak kan peulikot kiblat. Nyan saboh ilée bateue seumayang. Meubelakang kiblat. Nyan watée neujak padub boh langkah. Oi, lôn hana lôn jak ngon tapak, lôn ék moto sama cit. Eh? Kan ka meulikot kiblat. Eh? Ka jeuet nyang geuék moto. Eh? Meulikot kiblat. Eh? Meulikot kiblat. Jadi, nyan meunyoe lam seumayang wajéb muqaranah buet ngon kasad nyan wajéb, ngon niet nyan. Meunyoe niet lam puasa nyoe, nyoe brat that. Maka hana musti lagée nyan. Sabab na sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ha? Ya Rasulullah, ka teubiet fajar gohlom ka, lagée cot uroe istiwa, zawal. Ka zawal gohlom ka. Watée neukheun gohlom, gohlom, watée neukheun ka, ka." Nyang keu lagée nyan. Maka geubeunarkan taniet watée tamong, watée lheueh mugrib. Ha, ka mugrib, ka ilop mata uroe, ka mugrib lah. Nyan ka jeuet taniet untuk puasa. Ya, niet. Yang pertama, wajib rukun, apa, peureulée puasa, niet. Watée malam, beugi titi uroe. Teumpat niet teutap lam até, wa yustahabbu talaffuzu biha, dan disunatkan lafai deungon nyan niet, talafai. Maksud hana takheun di tanyoe, lam até teuh sagai. Nawaitu shauma ghadin nyan lam até teuh. Jeuet cit. Talafai lom, jeuet cit. Leubeh göt. Ha, tapi beuna lam até, bék tapeumada ata bak babah. Ha, sebab an-niyatu fil qalbi. Niet nyoe lam até geutanyoe. Bukan. Nyan ka. Wa yustahabbu talaffuzu biha, walau nasiyan niyata lailan wa tala'al fajru. Meunyoe geutanyoe tuwoe taniet watée malam. Nyang geukira malam dari teubiet mata, ilop mata uroe sampai teubiet fajar. Nyan malam geukira. Ha? Maksudnya meuninggai ureuëng geutanyoe ka taidam-idamkan beumeuninggai uroe Jumat. Meuninggai gobnyan pajan. Lheueh seumayang Jumat, sigohlom mugrib. Eh? Meunyoe sinoe meuseue poh 6 kureueng 15 gohlom mugrib, ka? Nyan meuninggai, nyan mantong geukira meuninggai uroe Jumat. Nyan mantong geukira uroe Jumat. Ha, pokok jih sigohlom itamong, apa, mugrib uroe Jumat, itamong malam Sabtu, mantong kira uroe Jumat. Kon bak poh 12. Meunyoe perhitungan inoe kon poh 12. Ha, meuseu taeu bak jeuem, bak apa? Bak WA geutanyoe keumarin. Ban taeu poh 3, ata bunoe poh 12. Ha, keumarin meutuléh. Meunyoe lam agama, ka meunan, meunyoe lam fikih nyoe. Ya, meunan. Jadi, Apabila tuwoe taniet bak watée malam dan ka iteubiet fajar, nyan hana geuhitong, hana geukira puasa geutanyoe bak uroe nyan. Hana puasa tanyoe. Teuma lheueh hana puasa kiban? Lakin yajibu alaihil imsaku ri'ayatan li hurmatil waqti. Tapi wajéb imsak. Puasa geutanyoe wajéb taqadha tanyoe. Hana geukira puasa nyang tapuasa uroe nyan. Namun lé geutanyoe wajéb qadha tanyoe. Bék treuk bak tapike-pike lé geutanyoe, alah, lôn niet pih hana. Ka? Ka keuh, pajoh-pajoh bubu hanjeuet. Hormat, hormat watée. Ya, geuhormat watée. Wa yusannu fi awwali syahri ay yanwiya sauma jami'ahi. Sunat bak awai-awai buleuen, lé geutanyoe taniet puasa man sibuleuen laju. Nyan keupeue? Taikot lé geutanyoe lam mazhab Malik. Supaya meunoe ban paih tamong Ramadhan, lheueh mugreb, taniet laju. Taniet saja lôn puasa Ramadhan untuk sibuleuen Ramadhan lam thon nyoe. Ramadhan lam thon nyoe. Nyan teukeudi tuwoe taniet bak malam keudua, malam keulhée, meutadong bak mazhab Malik, ka sah. Nyan payah taingat ata nyan. Peulom geutanyoe ureuëng sibuk that. Macam keugiatan-keugiatan trok bak niet puasa tuwoe. Hah? Lom nan peulom kara uroe raya kan lagot ka tameukah. Hah? Hah? Nyang ka geu lagot meukat dan ka pike nyang mudik. Hah? Ngon pikeran meukat pih geu lagot, mudik pih peureulée, ka tuwoe niet puasa itu nyang meunan, nanti tamong sa Ramadhan, bak awai-awai nyan taniet laju. Ha, taniet laju. Ya, kan? Taniet man sibuleuen laju. Fa yusannu dzalika indana. Ha, meunurot geutanyoe di sisi geutanyoe ahlu, apa, Imam Syafi'i, geusunatkan. Pakon? Karena kadang-kadang dia taniet malam bak sebahagian malam-malam jeuet tataklid keu mazhab Imam Malik. Nyan jeuet. Taklid jeuet tapinah mazhab jeuet. Jeuet tapinah mazhab. Nyang han jeuet talfik mazhab. Kiban talfik mazhab? Tatueng seumayang lagée mazhab Syafi'i. Ha? Nyang tamat ureuëng inong. Tamat ureuëng inong bateue puasa seumayang. Tapeugah nyoe, oh, hana bateue. Na mazhab nyang hana bateue. Mazhab Hanafi, ya lé mazhab Malik. Ka tuwoe lom. Nyan han jeuet, nyan talfik. Jadi, dan geutanyoe pih han jeuet tapeusalah ureuëng nyang hana taturi lé, hana teusoe-soe geuh nyan. Lheueh geuseumayang ka geumat peurumoh, lheueh geuturi seumayang. Nyan payah takalon lé, meunyoe tanyong lé ureuëng, "Mat ureuëng inong na bateue seumayang?" Payah tatanyong kiban cara neuturi seumayang. Meunyoe neuturi seumayang lagée mazhab Syafi'i, bateue. Man geupeugah, "Hai peue bateue teuma peurumoh droe teuh?" Hai sabab peurumoh droe neubateue mantong, meunyoe peurumoh gob lheueh bateue seumayang ditampa lom lé lakoe. Hah? Gaya? Gaya? Nyoe rot peurumoh gob. Hah? Lheueh bateue seumayang ka keunong bosoh di bak lakoe. Ha. Na bateue seumayang ureuëng inong, ureuëng agam geumat ureuëng inong? Han. Teuntée saja cara meuwudhu geuh nyan keu lagée mazhab Syafi'i. Nah. Ya Aceh awai, le si ulama-ulama nyang malem peue mazhab. Nyang lôn teupeue ilôn teumasok Teungku Chik Kuta Karang. Teungku Chik Kuta Karang nyang lôn deungoe bak almarhum Abu Latiti, Abu Ishaq Al-Amiri, sabab ilôn treb tinggai u Latiti. Teuma Abu Kuta Karang nyan, antée neuseumayang keu lagée mazhab Syafi'i, hana neubi ikot bak neumurit. Gata taseumayang keudroe, ilôn lôn seumayang cara laén malam nyoe. Hana geujak peuleumah. Han geupeuleumah. Hah? Han geupeuleumah. Ilôn watée manyak-manyak lôn, neuwoe Abon almarhum, Abon Mesjid Raya, Abon Aziz, neuwoe Tanjong An. Neuteuh seumayang nyan culok jaroe lam nyan. Golom lé abeuet nyan. Lam tima. Lôn eu. Ha, gata hanjeuet tutoe seumayang lagèe nyoe. Ha. Hanjeuet tutoe. Ka? Padahai treuk kan jeuet meunyoe taniet jaroe keucineuk, teuma kana geutanyoe mantong bangai, mantong banyak, geupeugah aju hanjeuet tutoe seumayang lagèe nyoe. Nyan ureueng awai. Ureueng tanyoe ka meunan inoe. Ngon jalô toh kapai. Na jak u luwa jak beuet. Meuteu'oh ureueng-ureueng awai hana muphom. Eh? Ha, praktek tu. Ha, nyan keuh bagian uet jalô toh kapai keuh. Nyan hanjeuet lagèe nyan. Hanjeuet. Eh? Ka lagèe geutanyoe tarék jurus na. Jurus mawöt, pukulan mematikan, ikeue aneuk miet. Ha? Pane jeuet. Gurèe-gurèe silat nyang carông kan geu murit dah nyang jeuet jok pukulan sawoe. Nyoe jeuet peurunoe pukulan sawoe, nyang jeuet seumawoe aju. Nyoe hanjeuet peurunoe. Lam ileumèe agama lagèe nyan cit. Eh, na nyang jeuet tapeubuet dikeue umum, na nyang hanjeuet. Na nyang hanjeuet. Ha, ka. Jadi, ho ka trok tanyoe, nyang peutama taniet, sunat bak awai-awai buleuen lé geutanyoe taniet puasa man sibuleuen lam thon nyan. Ha, nyan, wajéb nyan geusyaratkan niet nyoe beuitamong watèe malam. Hah? Beuitamong watèe malam. Sehingga apabila ka iteubiet mata uroe, geutanyoe hana taniet, puasa geutanyoe wajéb, tapi puasa imsak wajéb, tapi puasa hana geukira. Berarti abéh Ramadhan gantoe. Wa akmaluha niyatu shaumi ghadin, shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Dan bermula seakmal-akmalnya niat, sesempurna-sempurnanya niat, nyan takheun nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Nyan kan. Adapun saja lôn puasa singoh uroe dalam thon nyoe karena Allah Taala. Ada, hai takheun cit dalam thon nyoe ju. Sebab thon nyoe tapuasa. Bèk roh puasa laén. Sebab meunoe, taqadha Ramadhan lam Ramadhan hanjeuet. Itu Ramadhan awai tinggai, taqadha lam Ramadhan nyoe nyan mandua boh tinggai geutanyoe. Eh? Ramadhan nyang ka awai jih, bèk lam Ramadhan nyoe taqadha. Oh, lheueh Ramadhan. Eh? Bèk mandua ka nyan itu. Bah? Nyan beucarông cit. Nyoe watèe ka teulat. Geutanyoe seumbahyang luho gohlom, asa pih gohlom. Nyan peue taseumbahyang luho ilèe? Bèk. Seumbahyang luho, luho pih ka luwa watèe ka tamong lam asa. Hah? Abéh watèe tamong ka asa lom, ka madeungoe, ka tamong mugreb. Ka madeungoe itu luho lam asa, asa lam mugreb. Pane jeuet keu buet. Atra jih atra ka meuramah. Ka meuramah, hai ka hana taseumbahyang meunoe uroe. Luho hana taseumbahyang. Eh, ka tamong watèe asa. Asa pih ka seumpit. Eh? Ka meurupah-rupah asa. Eh? Nyang kiban cara geutanyoe, nyan seumbahyang asa ilèe. Eh? Nyan baru luho. Hai kata ka qadha. Lam mazhab geutanyoe kan jeuet qadha seumbahyang luho. Mandum seumbahyang jeuet qadha. Seubeuna jih masalah qadha seumbahyang nyoe pih, nyoe walaupun teungoh beuet puasa, meucukôp kana, meucukôp seumbahyang teupeugah, mandum mazhab wajéb qadha seumbahyang. Bèk neudeungoe-deungoe, inai peugah hana wajéb, na mazhab nyoe, hana. Mazhab Syafi'i wajéb qadha, mazhab Hanafi wajéb qadha, mazhab Hambali wajéb qadha, mazhab Maliki wajéb qadha. Nyang na beda, meunyoe lam mazhab Hanafi, wajéb qadha beugitu nyoe teuingat hana taseumbahyang lom, watèe nyan laju wajéb qadha. Meunyoe hana taqadha bak watèe nyan, gugur qadha geutanyoe, tapi untuk meunutupi geutanyoe, nyoe geuyue peubuet sunat beugöt le. Seumbahyang sunat sebanyak-banyaknya. Malah na geupeugah, yue tawaf. Tawaf untuk menutupi seumbahyang nyang ka tinggai saboh watèe. Memang geupeugah, saboh watèe peureulèe nyan, barô ék itôb lé 70 sunat. Manfaat tapeubuet nyoe meutuat taraweh 8-20 pih karu. Hah? Nyang paih cit geutanyoe beudua. Nyan meunyoe na ureuëng nyang peugah, "Peue ka meudawa 8-20, seumayang taraweh cit dua rakaat, nyan nyang bak dua rakaat trok bak lapangan ureuëng." Hah? Ya, peue lom meuseue nyoe lapan rakaat, dua goe saleuem. Nyan pih kureueng cit. Ci nyoe, padub dua goe, dua lapan rakaat, peuet goe saleuem, nyan kureueng cit. Meuseue lapan rakaat, dua goe saleuem, ekspres, nyan bagaih lom ureuëng. Inti jih geutanyoe meunyoe ban ibadat, teusi-teusi nyoe bak khanduri, insya Allah. Ha? Nyan. Jadi, qadha puasa. Ha, lagée buleuen Ramadhan nyoe kan, taqadha-qadha puasa keudroe teuh. Taqadha seumayang keudroe teuh. Eh? Hai, na nyang peugah hana adak lam janah tabeuet, hareuem tapeubuet buet sunat meunyoe hana taqadha peureulée. Ha, seubeuna jih kon meunyoe hana taqadha peureulée mantong hareuem. Hareuem beurangkapeue buet, beurangkapeue aktivitas hanjeuet tapeubuet, meunyoe hana taqadha seumayang nyang tinggai. Nyan nyang beutôi. Sehingga ibadat pih hanjeuet, ibadat sunat. Hanjeuet cit. Cuma tanyoe kon meunoe tanyan. Meunyoe salah-salah bak tapeugah, hana udeb lampu meulasah malam puasa. Ha? Peue seumayang taraweh, seumayang wajéb dan. Hana meunan jih. Lampu nyoe taneuk pula bak drien. Cuma dang-dang rayeuk bak drien kan jeuet tapula bak apa, bak kacang. Meunan jih cara peurumoh ureuëng pula kacang-kacang ju lé. Ha? Dang-dang rayeuk ada uruek drien pih gohlom tapula. Ha, meunyoe tapeugah lagée nyan lé, meunyoe hana bijak cara tapeugah, jadeh itôb meulasah. Pakon hana peuduek taraweh. Kamoe ureuëng tinggai seumayang peureulée dum, kiban mak seumayang sunat. Padahai duek pat panti jaga hanjeuet cit. Ya? Duek péh tem hanjeuet cit. Ya, grup-grup keunoe, grup-grup keudeh hanjeuet cit. Ya, meukat cindoi hanjeuet cit. Nyan bak salah peugah. Dan na bak keunoe Aceh awai. Na daerah nyang hana ureuëng seumayang. Sehingga payah treun ulama-ulama rayeuk untuk pelurus kembali, katanya. Ya? Man bak ureuëng mantong peugah nyang ka ikab that. Ikab laju nyan nyang ka beutôi teungku, nyan beutôi. Nyan beutôi, lagée meunoe beutôi bak awak-awak geutanyoe meunoe nyang seubahagian peubeutôi Syiah. Na nikah mut'ah. Hah? Nyan paih. Peue jeuet paih? Hai daripada tameuzina ka leubeh gét kawin kontrak, hai nyan zina cit. Cuma na nikah mut'ah, nyang hakikat ni zina cit. Hai nikah mut'ah, kawin kontrak. Ilôn galak lôn keu sidroe ureuëng inong, meunikah aju meulimong uroe. Nyoe rhot ateueh aneuk dara gob kan paih lagée nyan. Oh rhot ateueh aneuk dara geutanyoe singoh, paih. Nyang keujeuet geutanyoe na geupeubalek batang até manok kan? Hah? Uroe keutujôh, eh? Ha, geupeuduek sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, geupeubalek-balek, beubalek-balek sigoe-goe. Adak geutanyoe ureuëng agam beubalek-balek sigoe, taposisi droe dikeue ureuëng inong kiban. Meunyoe geutanyoe ureuëng inong kiban. Hah? Meunyoe hana meulayan that ureuëng inong. Hah? Posisi droe sigoe meunyoe lôn ureuëng inong kiban. Sigoe-goe ureuëng inong pih beulagée nyan cit, geuposisi droe sibagai ureuëng agam kiban. Sehingga geutanyoe pih nyoe taneuk tamah saboh treuk hana jeuet karu, ureuëng inong pih hana jeuet keuriôh. Hai, hai, geutanyoe pih hana taneuk tamah sigoe-goe ka meuingat meunyoe lôn ureuëng inong kiban. Eh? Mungken teutab brat tareunung hana item. Ka keu tatunda. Di ureuëng inong pih geupike, meunyoe lôn ureuëng agam kiban. Alah, bah geumeukawen keuneuk saboh treuk. Ya, mandua beuna pikeran. Nyang jeuet keu karu, sidroe panyang antena, sidroe antena meutanom lam tanoh. Hah? Ya. Ya, ka. Jadi, kiban? Kan bèk gua ureuëng inong tu. Kan bèk puasa, ka bah meukawen dua tu. Wa yuftiru amidun alimun mukhtarun bijima'in wastimna'in. Dan bateulah ureuëng nyang sengaja, lagi nyang meungetahui, lagi nyang keumauan droe geuh, bateue puasa, ureuëng nyang além, ureuëng nyang sengaja, ureuëng nyang keumauan droe geuh deungon meujimak. Nyan ingat, Wastimna'in, dan onani. Nyan meulaén ngon gob lam kitab tanyoe. Puasa geutanyoe bateue apabila geulakukan jimak lé ureuëng nyang sengaja geujimak. Sengaja geumeujimak dan geuteupeue geupuasa. Ka? Nyang keudua, ureuëng nyang geuteupeue. Nyoe tanyoe nyang kana keunoe mandum ka tateupeue bahwa meujimak uroe buleuen puasa, ha, hareuem dan bateue puasa. Nyang kayée saboh treuk, di sampéng geuteupeue, geusengaja, keumauan kon jipaksa lé gob. Hah? Nyoe pistol iman lé peurumoh. Hah? Neujimak droe keupuhan. Meuhana kutimbak nyoe, meubalek timbak. Nyang keu kai paksa. Iroh ngon peurumoh talo na pistol bak jaroe, nyang nampu tajeh droe. Rantai bu hana bak tuboh, tuboh. Meunyoe ipaksa lé gob, walaupun tateupeue geutanyoe hak peue, bateue puasa, walaupun peue, meunyoe ipaksa lé gob, walaupun tateupeue, nyan han bateue. Hah? Meunyoe ipaksa lé gob, karena gob paksa. Meunyoe tuwoe nyan, alhamdulillah. Leubeh-leubeh lom. Ka. Ka. Wastimna'in, dan istimna. Istimna nyoe onani. Taonani, tapeuteubiet mani ngon jaroe teuh. Istimna. Hah? Nyan bateue puasa. Bék peugah-peugah han bateue. Bateue. Tak sengaja. Bék lé takalon keu huköm peue huköm onani. Lam mazhab Syafi'i hareuem. Lam mazhab Malik na peugah jeuet. Untuk mencegah daripada zina, apa? Daripada roh meuzina, leubeh jeuet istimna. Tapi nyan nyang ngon jaroe droe teuh hareuem lam mazhab Syafi'i. Meunyoe tayue bak peurumoh teuh, jeuet. Tayue bak lamiet teuh, jeuet cit. Itu na lamiet teuh, jeuet. Atra ngon lamiet itu ka hana payah meunikah. Beubeutôi-beutôi lamiet, kon pembantu. Nyang ka lamiet. Nyang keu jeuet di awak Arab bangai, ladôm-ladôm awak Arab Saudi pike TKW geutanyoe. Lamiet padahai kon. Lamiet nyoe prang ureuëng Islam ngon kafé. Beutôi prang uroe nyoe, Palestina ngon Israel. Jih ju nyang ka jeulaih. Jadi, aneuëk-aneuëk nyan tadrop awak nyan, aneuëk-aneuëk awak kafé nyan, u peurumoh jih. Cok keu tawanan geutanyoe. Tawanan nyoe lé peumimpin Islam jeuet geubarter. Na ureuëng geutanyoe nyang idrop, peuleueh jih, peuleueh ureuëng tanyoe. Hah? Jeuet geujadikan sibagai lamiet. Tapi jih kafé. Kafé. Nyan. Meunyoe watée geudrop jih lam keulompok kafé, tapi jih ka itamong Islam. Nyan jeuet peugah lamiet. Jadi lamiet di tanyoe bina padub boh na lamiet, 100, man 100 jih di tanyoe. Nyang gratis. Ureuëng agam mantong nyang jeuet jimak. Nyoe ureuëng agam, ureuëng inong na lamiet nyang agam jeuet geuyue han, nyan hak geutanyoe. Nyan hana peue geumita emansipasi droeneuh hana nyan. Hana saban hak nyan. Ya? Hana peue-peue. Hana desya geutanyoe. Dan bak geutanyoe Aceh na cit nyang keuturonan-keuturonan lamiet. Na, ateueh nama na keurajeuen Islam, na lamiet jameun. Teuma ladôm ka geupeumeurdeka. Eh? Ha, ladôm hana peumeurdeka, ka geulakée nyan laju. Ha, ka. Jadi, istimna nyang jeuet keu bateue puasa, jimak nyang jeuet keu bateue puasa, jimak ureuëng nyang geuseungaja, geuteupeue huköm hareuem, lheueh nyan kon na paksaan keumauan droe geuh. Ha, lheueh nyan istimna. Peue istimna? Talbu khurujil mani. Ha, peue? Tapeuteubiet mani tanyoe. Mubtilun li shaumi mutlaqan, sawa'un kana biyadihi, nyan ngon jaroe droe teuh pih bateue, ngon jaroe peurumoh teuh pih bateue, ataupun ngon cara laén, au ghairihima bihailin. Ha, ngon cara laén meulapék lom. Kadang ka nyan, tiap uem-uem mantong. Hah? Meuseu ureuëng ék com bak pineung, bak pineung putéh, ya. Ha, nyan putôh reuengkeuen, nyan meupleuh reueng miteubiet nyan hana. Nyan hana nyan. Ka biasa, kai teubiet mani keu. Ha, ka putôh reuengkeuen bum ka bang, kai teubiet mani. Nyan hana. Tapi meunyoe ngon meuseu kon ngon jaroe, ka? Ngon geupuet lah, geupeuluk-peuluk pu lé, walaupun meulapék hana langsung zakar gak nyan ngon beunda nyan, nyan jeuet keu bateue nyan. Ha, bateue. Ha, walaupun hana syahwat. Ha? Hana syahwat. Hana meurangsang, takheun hana syahwat, hana meurangsang. Ha. Ka. Wa dukhulu ainin jaufan, dan tapeutamong saboh-saboh beunda dalam rongga teubuka. Walaupun beunda nyan han jeuet tapajoh, hana batée tapasoe lam babah teuh. Eh? Tapasoe hana batée lam babah teuh. Hana batée ka han jeuet tapajoh. Ka lam babah mani taun. Mita kabom-kabom nyan hana ubu. Eh? Tapasoe asap sama cit. Ada asap nyan keu in cit. Ha, in asap. Asap nyan keu in. Saboh zat, ha? Ha, tapeutamong asap, bateue. Bèk peugah ureueng tu, keu nyan keu hana bupu, meunyoe tapi rukok. Ha, kiban hana bupu. Ha? Bupu, bateue puasa ni. Ha, ka. Alian, wa yubahu fitru bimardin mudirrin wa fi safarin qasrin. Geubolehkan berbuka puasa ngon seubab sakét. Teuleueng-leueng ju takheun bèk panyang. Geutanyoe sakét, nyan geubolehkan geutanyoe berbuka puasa, tapi sakét nyang mudarat. Apabila tateruskan puasa, jeuet keu meutamah sakét. Gimana peugah? Eh? Ka. Lian, wa fi safarin qasrin, dan geubolehkan puasa, buka puasa lom pada musafir nyang panyang. Eh? Musafir nyang jeuet kasar seumayang. Berarti na dua marhalah. 90 batée keu tanyoe ka? Eh? 90 batée. Jiôh. Meunyoe Banda Aceh nyan ék Padang Tiji. Dari Banda Aceh u Padang Tiji nyan ka jeuet jamak kasar seumayang. Nyan meunyoe na tajak meuranto, lagée nyoe tajak meuranto tajak lam buleuen Ramadhan, nyan jeuet tabuka puasa. Walaupun hana musyakkah di ateueh geutanyoe meunyoe tapuasa. Meunyoe tapuasa hana brat, lam moto ka taduek, geubi cit, geubeunarkan. Hana buku. Cuma kan tatimang-timang, kon wajéb, nyoe pih ladôm nyoe salah muphom. Nyan jeuet kon wajéb. Jeuet hana tapuasa, kon wajéb hana tapuasa. Nah, bèk tapeupanyang, jeuet, berarti soe göt, leubeh göt tapuasa. Taék moto, kon tajak ngon tapak, kon taduek ateueh kuda. Tapuasa ju, tapi meunyoe teukeudi hana taneuk puasa, jeuet. Tapi wajéb ka? Qadha. Mang peue tamita-mita peukara teuma. Ha? Peue tamita-mita peukara. Andri nyang treuk meunoe itu, habéh Ramadhan dah peutuho-tuho rot, dah peutuho-tuho rot, jeuet lam fil Allah Taala na. Nyan nyang masalah. Ka? Walaupun hana musyakkah, jeuet tabuka puasa. Wal fitru fihi jaizun wa in yasyuqqu alaihi shaumu. Ha, tapi nak lam safir nyoe pih na syarat silom. Beutamulai safir lé geutanyoe sigohlom teubiet fajar. Sigohlom fajar beu ka tajak. Atra tanyoe meuseu tanyoe peunduduk bak saboh gampông uroe Jumat ka na neudeungoe hareuem musafir. Hareuem tajak musafir nyan meunyoe ka teubiet fajar. Jeuet tajak musafir sigohlom teubiet fajar. Nyan meunyoe pakon hareuem, han sép jamaah Jumat treuk. Ban tajak geutanyoe ka han sép jamaah gob. Maka hareuem nyang musafir. Nyoe berarti jeuet buka puasa lom ureuëng nyang musafir, geumulai safir lé nyan sigohlom teubiet fajar. Bék poh 8 geujak, geubeudôh éh lheueh seumayang suboh geuéh, ataupun hana lheueh pajoh bu sawo éh. Ha? Seumayang suboh treuk ka sigoe ngon duha. Jipike lé ureuëng geutam tuah kah, seulama Ramadhan duha-duha kah ka seumayang. Ha? Meupikiran ureuëng droe na baca kunut. Oh, mé, nyang pih kalau, ka gata nyang teuma na duha nyang sunat kunut. Ha? Padahai kon duha, geukaza suboh. Ya, ka? Tak musafir lé geutanyoe poh 8. Nyan hana boleh. Hanjeuet tabuka puasa, walaupun musyaqqah. Berarti na catatan. Nyang biasa mungkin tadeungoe-deungoe barokon, ada ilôn pi hana muphom trok keunoe cit ilôn barokon. Sang-sang ateueh nama kata nyang musafir, jeuet lé geutanyoe hana puasa. Padahai na catatan. Ureuëng nyang musafir, nyang batasan safar nyan trok dua marhalah, 96 batée, beu geujak musafir sigohlom iteubiet fajar. Nyan walaupun hana memberatkan, lé nyan geubeunarkan untuk hana puasa. Meunyoe geumusafir, óh lheueh teubiet fajar, nyan hanjeuet teuhadab ureuëng nyan geubuka puasa. Nah, teumasok ureuëng nyang koh padé karong kok, jeuet buka puasa. Eh? Meunyoe hana, meunyoe geupuasa, koh padé. Padé daripada payah geukoh lam tanoh, lagée kuah boh ubi tanoh padé, jeuet hana puasa. Ha, tapi hana peuleumah-peuleumah bak ureuëng cit. Ha, até geuba tumon ie nyang u blang, payah nyang gerak gru, kok glek-glok kok tu. Putra nyang sadeueb, mang glek-glok dah, glek-glok pih sadeueb. Kalau lagée pancuri manok, lagée pancuri, ya. Nyang putra lam pang nyoe, ha? Boh panah, ha? Imusu kok ikut uak dah, ikut uak pih boh panah. Payah kok lagée nyan dia. Ha, tapeuleumah bak ureuëng hanjeuet cit. Lagée ureuëng nyang halangan. Ka? Hanjeuet cit apa jih bui keu aneuk miet. Hanjeuet cit. Ha, meunan. Ureuëng musafir, ka? Ka lom meunoe. Wa yajibu qada'u Ramadan wa li nahwi wa li khaufi halakin, dan karena teumakot binasa. Ha, meunyoe tapuasa jeuet keu binasa tuboh. Itu nyoe cit putra takheun nyoe, peue sakét nyang keumong pruet lah. Ka nginja putra lah. Lambung nyoe. Usus geutanyoe cit usus daripada nuraka sang geucok lé Allah. Meunyoe kai tamong buleuen Ramadan cit nyan, ha? Ha, cuman daripada nyoe susah nafah, ata lambung nyan kan jeuet keu susah nafah cit. Ha, teugelam teuh hana meuteraweh treuk, jeuet buka puasa. Teraweh ka biasa. Bèk treuk Ramadan pih, puasa pih hana, tarawih pih hana, dia mandum tan. Ha, beuna mandum, beuna, bèk mandum tinggai. Ha, ta. Wa yajibu qada'u Ramadan wa imsakun fihi in aftara bi ghairi udhrin. Nyoe ureueng inong nyan. Wajiblah qada Ramadan dan imsak padanya Ramadan. Jika dibuka puasa nyan dengan hana udhur. Jika terbuka puasa hana udhur. Ha? Nah, ataupun dengan tersalah. Wa 'ala man afsadahu bijima'in, dan wajib di ateueh ureueng nyang peureuloh puasa deungon meujimak, kifarat. Ha? Ka dia buka puasa leuhô uroe. Eh? Ngon meujimak. Hanjeuet. Tapi meunyoe ka trok watèe buka kham su tambo nyan jameun. Eh? Ataupun su suruné. Eh? Tabuka puasa aju ngon tanyan jeuet, jeuet. Dua boh doa laju. Allahumma laka sumtu, ha? Ha, ni ada, Allahumma jannibna wa jannibi syaitana fima razaqtana. Jeuet. Ata nyoe kon jih haba cit jeuet dalam hukum jeuet. Cuma bèk meunan that, bèk beurala ié ju that hai. Tasaba bak lheueh-lheueh taraweh lé. Ha? Dah meunyoe hireuen cit, meunyoe buleuen Ramadan pih lagèe nyan ureueng tanyoe biet-biet. Ha? Biet-biet seumaloe kuda laôt. Ha, ka? Ureueng ka wajéb di ateueh ureueng nyang geupeureuloh puasa ngon jimak kifarat. Ha, kifarat jih putra kifarat. Puasa dua buleuen meuturot-turot. Ingat. Ha, dua buleuen meuturot-turot. 60 uroe. Uroe keu-59 ham sakét. Ka cirét payah impus geutanyoe, mulai bak nol lom. Eh? Lagèe nyan. Meunyoe hana, Nyang bèk lagèe nyan, keu bèk lagèe nyan, puasa mantong untuk geuyue lawan nafsu. Maka hireuen di sinoe, meunyoe lam puasa lagèe ilôn pikeran lôn cit, walaupun meusti lagèe akad nikah sah buleuen Ramadhan, nah. Tapi keupeue buleuen-buleuen Ramadhan tadi? Kan geupreh meusiat treuk. Biet-biet lagèe ureueng woe blang grah keu ie, nah. Ha, saba, sama lé bak intat linto lagèe nyan. Ha, ka? Bèk roh nyang geutanyoe ka? Ha. Wajéb puasa, wajéb beukifarat, kifarat yaitu gobnyan geuqadha, geupuasa dua buleuen meuturot-turot. Ha. Nyan wajéb nyan ateueh soe? Wajéb nyan ateueh ureueng agam. Eh? Ureueng inong hana wajéb. Geutanyoe nyang dua buleuen meuturot-turot, ureueng inong hana. Hah? Hai bah? Ureueng inong ka hana wajéb qadha nyan. Kan sabab geutanyoe nyang peubuet, tapeugah, oh, jih nyang peubuet. Kan taplueng. Ha. Taplueng. Laén asèe kok tapeungeut. Nyoe ka nyan, tanyoe pih meuh tapeugah dipaksa lé peurumoh. Ha. Ha, ka? Jadi, ya, wajéb puasa. Qadha nyoe wajéb di ateueh ureueng nyang wata. Ateueh ureueng wata, berarti ateueh ureueng agam. Meunyoe kon, meunyoe ureueng inong, hana wajéb. Meunyoe hana sanggob puasa dua buleuen meuturot-turot, geuboh fidyah, ha? Boh fidyah. Ha, lôn rasa nyoe ka seuinoe dakeuh nyoe. Ha? Ka jeuet, ka na ijeuem, ha? Nyoe hana jeuet lôn tanyong bak Teungku Abang. Ha, ataupun tanyong bak Teungku Halim. Ka Teungku Halim.